Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aziya onárar muntu uggwá itihas loiyóre aiccí. Arkanor híro ókkolor, murubbi ókkolor, Arkanor lidar ókkolor uggwá itihas loiyóre aiccí onárar muntu. Onára zodi Allah zodi basa raikké zodi óile, onára meherbani gorí fottí ekzone bidiyo ibáre kúli saiyóre bála lagile hoi aiba, ar hóraf lagile yó hoi aiba. Zedún niki viewer ókkol asé, age Allar cúkur, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Fottí ekzone iínoré amol goríyore, iín ki itihas banaiyé dé, yiánoré onára kiyal goríba buli acá gorír. Tóile deri no goríyore onáráre uggwá itihas fúnaiyum. Añárar Kullungor Muhammad Salam báiye goijjé, tóile éçe mon namorore aiccé, mui onáráre fottí ekzonoré mui yó fúnim, onáráre fúnai, onára fottí ekzone yiánoré ummed goríba buli añí acá gorír, ar fúniyore amol goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Salam, ar óilde Kullung decór Bormar Arkan. Añár lombor óilde 01792324728. Ar uggwá fuañijja Muhammad Shakir bái, Muhammad Shakir bái ekkán formac goijjé de. Ói añárar Amirul Muminin, Mumin Hafez Ataullah sáb, Maulana Saibul Hadis, Maulana Mustak sáb, noile añár bái Ustad Khaled sáb, tará beggúnore, tóile Muhammad Shakir báiye beci talac gorér, beci hañder Malaysiar mazé. Mor decót fana gorí féler. Duggún maa boin, gura gara fuañijja, mor baf báiyain, Ruáingga zati, tor sára, gor sára óiyar goi, ar hoddúr mari féler. Gor sára mari mari, bom mari mari, ar Mog zati. Yíanottún tóile Muhammad Shakir bái uggwá itihas gorér. Ó, mor Hafez Ataullah sáb, Moloi Mustak sáb, Ustad Khaled sáb, hotá gom fúniyore kessú sinta bábona gorí faile beci behétor óibo. Hoçé asó Ataullah sáb, háire Shakir báiye hañdi more. Hoçé asó Moloi Mustak, Muhammad Shakir bái hañdi more. Háire Ustad Khaled báiyor lote no bái, háire Ataullah báiyor hóbor no far, hoçé gúm zai roiyó gorí. Muhammad Shakir báiye hañder, Ustad Khaledor monot gorí. Házar házar Ruáingga zati, Mogor maiye hañdi re feler. Házar házar Ruáingga zati, Mogor maiye feler mari. Háire Moloi Mustak hona no zai, Hafez Ataullah bái hona no zai, gúm giyó nirolot fori. Mor Shakir báiye talac gorér Malaysia hañdi hañdi. Ustad Khaled báiyor hotá hoi, Mor Shakir bái hañder keén gorí. Añára saitam dhakiyóre, báiyain beggún mare zaiyóre. Háire maa boinore basai loi goi, baf báiyore basai loi goi, Allare hoi dhak mari. Oi Muhammad Muhammod Shakir báiye hañder Malaysia guzori guzori. Mare mora falla bái hoçé giyó, Moloi Mustak bái hoçé giyó, nirolat roiyó gúm zai fori. Mor ma boinin mari féler, Mog Bormaye zulum gorí. Hara saitam mili boitam, Allar hañse dua gorí. Háire hona no zai gúm zai roiyó, engori ken zai roiyó, hái roiyó goi nirolat fori. Muhammod Shakir báiye hañder, Atolla báiyore dhak mari. Muhammod Shakir báiye hoóde more, uri baitam, uri re zaitam, hona no zai roiyé fori. Ustad Halek bái engori ken gúmiyo nirolat fori. Hoto ma boin fote fote gosar ói giyói dece. Hoto fuain fote fote gosar ói giyói dece. Hodin morer guli fori, hodin morer guli fori, Mog Bormaye mare ken gori. Hoçé roiyó mor Atolla bái, enke roiyó, saike roiyó, engori. Moulana Mustak bái, saike roila engori. Háire Muhammod Shakir báiye hañder, Muhammod Shakir báiye hañder, Malaysia meçi hori. Ustad Halek bái hoçé roiyó, Shakir bái hañder ken gori. Zodi uri baitam tuai saitam, hoi fari zai faritam tuai saitam, hona no zai roiyó fori. Moloi Mustak bái tui hona no zai, engori roila fori. Háire Shakir báiye, Muhammod Shakir báiye hañder, Atolla báiyor nam dóri. Rohingya zati sai kene roiyó, ói mor ma boin ni beler mari. Háire en ken bel no fure de, en ken bel no fure de, saike roilam en gori. Gura gura fuain hañder, ó Allah, ói dhake mari. Abe Atolla bái hoçé giyó, saike roila en gori. Horar kani Muhammod Shakir báiye hañder, Muhammod Shakir báiye hañder. Ustad Halek báiyor nam dóri, engori ken gúm zai roiyó, ói engori ken luwai roiyó, Shakir bái hañder ken gori. Solo Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya báiyain, onora fúni faijjó. Iín itihas gorá báiye de no. Mone no buzedde gorá báiye de. Aijja añára ettóttor ettóttor dhuwá loiyóre tákiyóre, añárar maa boinaintottú zodi eke eke kenná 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 zodi barbar barbar zodi endilla ottisar zulumot gair koumor aici kúcir mazé zodi añárar maa boinain foror hoilé, añárar murubbi ókkol zodi gair koumor átor mazé moror hoilé, foroda fári zagói de yíanolla bóli, toóu honíkiyóre dahái no farir, honíkiyóre hoóiyo no farir. Bicí monor dukkóttu goríyoré itihas gorá giyé de. Añára honó kúcilla, namolla, tarifolla goijjí de yían no. Allaye añáttu namó no lager, tarifó no lager. Zetodin niki basi así, etodin añár ekkán ekkán hotáttu añár koume cánti faibálla bóli endilla, endilla, endilla hodin itihasore aññí zoma gorí di. Aijja añárar maa boinain hondilla dorbodor. No háito far faní, no háito far bát, no asé gór, no asé thíkana. Murat, ferat, fanít, aijjó foijjonto duñrat. Allah añárar uore beca beci naraz óiye de yían dahá zar. Ar zodi naraz no óito bóli, añárar uore zulum yían no tákito. Aññí yíanolla bóli hoiyúm, añár maa boinaindóre, añár báiyaindóre, añár decóitta ókkolé, añár noujuwan báiyaindóre, please, onoráttu foót dóri, átot dóri maf sai, hát zur gorí maf sai. Onora honó gair koumor sát no diyóre, onora nizor koumor uzu sát diyóre, añárar maa boinainún basai loó na. Añárar aijja faijjagún basai loó na. Yían ma beci betor bóli dekír. Onorar uore beci guccá uçé, añárar noujuwan báiyaindór uore. Añáráttu gairot mori giyói de tálla, añára aijja aijjó foijjonto gair koumor sát dir. Beci bák fúnidde añárar báiyainde, ziíne niki onorálla, onoráre basaibálla uiththé bóli hoór. Ítara onorár barbar, barbar riport ókkol onorár beroddó de. Onorá bilkúl sát nodór hoódde yían, ehón uddúa bidiyo yían goríbar agottún fúnilam de báiyain. Hoto dhilla gorí fusá loilam, sát denne añárar báiyainde farat asé de ene. Ó báire, honó hálotot tará sát node añáráre. Ítara sát der Mogore. Bazi ókkol. Onorálla añára hainte hainte. Onorálla añára endilla gorí abas tulí añára foran di félir. Onorá añárar mukor uzu no saiyóre. Onorálla bere ARSA tonzim ibá, ARSAr bútore hátiyar dóijje de manúic iín ebbere onorálla ducmon óiye deri. Kissú kissú báiyain onorálla bóli sogór faní félar, onorálla bóli abas tulér, endilla endilla kissú báiyaindór uore dua onoráttu rahámot nuaiyé dé né. Aññí buzídde onoráttu rahámotor ziyán niki rasta accíl, yíanot dua onoráttu giyé goi. Onorá Allar waste añárar maa boinaindóre basaibálla hon torika loi basa foribó, onoráre dhak mari dhak mari hoór no ni. Añárar maa boinaindóre foóila cúruttu lóti Moge adde Bormaye miliyóre, Bormaye sát diyé, Mogor áta zulúm gorá baiyé. E Moge zulúm gorí gorí aij foijjonto zulúm gorát asé. Moge kiyólla zulúm gorí farer añáráre? Mog ki inde báci furi aiccé de Arkanot. E báca Moge keéngorí añáráre zulúm gorí farer? Tóile añárár bútor ziyán niki imani komzur accíl, iman accíl, yían komzur ói giyé de yíanolla bóli añáráre zulum gorí faredde. Mor báiyain, mor bóinain ókkol, onoráttu átot fóot dóri maf sai. Onorá meérbani gorí golot yían nogoríba bóli aññí acá gorír. Giyói de zindigit goillé goijjó, ehón óile ekkána goríyoré fíri aiyóre nizor maa bóinaindóre basó ar nizor farare basó. Acá gorí de onorá eddúr óile buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.